Kamoe keumalam na aneuk dara padum droe leupah u banda, 3 uroe banda. Trok woe keunan keumalam ka hanjeuet lé basa Aceh. Ban treun moto meugeulantôh ngon aneuk batée ka harôh meukheun astagfirullahalazim. Ii canggu, ii becek, ii ujeuen. Mangat tapriek bah trok piôh. 3 uroe banda titrok woe keunoe u Keumala tan jeuet lé basa Aceh. Mangka meulimpap iôk ureueng. Nyan meujan seuuem teuh. Ban trok woe ngon nèk meututoe basa Inggris. Ban treun moto kheun bak nèk, "Nèk, what is your name, Nèk?" Meuteuh tanyong bak nèk, "Soe nan droen, Nèk?" "What is your name, Nèk?" Peue teupeue nèk teungoh bie peuiték peulati bak keureupôh. Ban treun moto ikheun bak nèk, "Nèk, what is your name?" Geukira lé nèk teucok kai lakée nèk geulai. Na ureueng Aceh, uroe nyoe han jeuet lé basa Aceh. Teuma basa Indonesia peue jeuet cit bèk ipoh tanyoe. Karena le that ipoh lam thon 90 uroe nyan min lam darurat militer. Lam DOM mi cukup le ipoh ureueng Aceh karena han jeuet basa Indonesia. Teuingat lôn di Padang Tiji bak watée nyan. Trok saboh pasukan Raider mi. Pasukan Raider nyan ambong rot likot, luweue puntông i luwa, luweue panyang i dalam ithok. Luweue-luweue li, budé sikrek sapo. Ijak bak Pak Geuchik Padang Tiji. Trok keunoe toe-toe pintoe. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam, Pak Geuchik." "Pak Geuchik, tolong bri pengumuman nyang bahwa besok jangan ada masyarakat untuk pergi ke kebun. Karena kami operasi dalam 1000 jam daerah Pak Geuchik." "Oh, jeuet, jeuet, jeuet," kheun Pak Geuchik. Beudôh Pak Geuchik peugah pengumuman di meulasah. Pengumuman seluruh masyarakat untuk singoh bèk na nyang jak u glé, bèk na nyang jak u keubon. Karena ada pasukan Raider untuk operasi 1000 jam. Deungoe lé ureueng gampông, "Ya Allah, pisang ka 4 uroe ka taprom lam tong kiban cara han jeuet jak. Nyang teutajak singoh abéh lubah dum pisang." Kheun peurumoh geuh, "Hai, peue teuma susah, lheueh saboh tajak singoh beungoh." Peunai eu ma lé awaknyan. An eu rinong bak pancéng kamoe agam. Peunai eu teuma lé awaknyan. Oh, ka jeuet nyan meunan. Geukira hana eu, awaknyan ka dari beuklam ipam inan iluem soe na lewat u keubon. Rupanya geubeudôh ureueng nyan mandua geuh beurangkat. Lakoe geuh ngon inong lueb, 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 lueb geubeurangkat geujak u keubon pisang. Awaknyan diintip, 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 ho geujak. Pasti ada hubungan ngon awak GAM, mah hana mungken, peuuman kali. Rupanya gobnyan geujak eu pisang, ih pat, ih ka lhèe uroe geuprom, nyang hana geujak uroe nyan, abéh lubah mandum pisang. Rupanya trok-trok keudeh bak keubon pisang geujak ju bak jambo, bak rangkang nyang geulop ju yaitu tong. Geu-eu pisang ka abéh masak mandum, geucok pisang geukot u luwa. Geupinah u luwa, geucok sikin geuisi-isi pisang nyan. Keumudian nyang ulèe-ulèe mu rayeuk-rayeuk nyan geugantung yaitu bak taméh rangkang rot ateueh. Keumudian nyang bak teungoh mu geugantung bak teungoh rangkang, bak teungoh taméh rangkang. Keumudian nyang tun-tun geugantung iyup. Awaknyan iluem keuh peubuet gobnyan. Han ék ipreh lé, iteubiet ju keunan bak rangkang gobnyan, itanyong, "Pak, kerja apa?" Seuôt gobnyan, "Tidak apa-apa." Inan kon ka meukilah. Itanyong, "Pak, kerja apa?" "Tidak apa-apa," seuôt gobnyan. Ka meulayeue meunoe meungoh sampoe cok uroe, "Nggak apa-apa," geujaweueb. Ikalon treuk pisang bak pa taméh rangkang cukup lagak-lagak. Itanyong lé awaknyan, "Pak, kok besar-besar kali pisangnya?" "Iya, Pak," kheun gobnyan. "Yang di atas itu berapa harganya, Pak?" "Yang di atas mahal, Pak," kheun gobnyan. "Yang di atas 15.000, Pak. Yang di tengah 10.000. Yang di bawah 5.000, Pak." "Kok mahal yang di atas?" ikheun lé teuntra nyan. Geuseuôt gobnyan, "Yang di atas, Pak, kepalamu, Pak." Treng iék seuuem awaknyan. Meuseulama beungoh tan iék ngon deuk, itanyong sigoe treuk, "Kenapa, Pak, mahal yang di atas?" Geujaweueb gobnyan, "Yang di atas kepalamu, Pak." Icah awaknyan, itanyong sigoe treuk, "Kepalamu, Pak, makanya mahal." Tuam itakat gobnyan. Itanyong sigoe treuk, "Yang di atas berapa harganya?" "15.000." "Kenapa mahal yang di atas, Pak?" "Yang di atas kepalamu, Pak." Tuam itakat lom. Inong sayang ka ipoh lakoe. Keuneuk kheun stop, tak teu'oh kheun, geutakat ju nyan pukul sama rata, meuipoh ju nyan gobnyan. Catah gobnyan hana ipoh, kareuna kheun pukul sama rata. Trap trup ju ipoh keunoe, beh, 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 tek keumang. Nyan neueu gara-gara hanjeuet bahasa Indonesia. Maka bahasa Indonesia peureulée cit. Pernah lôn gurée jak u Jakarta watée nyan. Nyang ka neueu hi sampoe hana leupah u Jakarta, ka lheueh leupah biak nyoe hi nyoe. Watée nyan jak studi banding teumasok gurée geutanyoe, yaitu Teungku Muslim Layan. Kemudian kamoe na tujoh muh jak studi banding keudeh u Bogor, kemudian u Bandung, lalu keu nyang terakhir u Jakarta. Jakarta éh dua malam bak losmen, karena péng hana lé payah éh bak losmen. Man kiban peugah tanyoe Aceh. Ban trok keu meubloe aju peue-peue nyang na, alian teuta akhé ka tan lé meukeubue pih. Ka éh bak losmen, bak losmen bak aleue éh. Jadi paih keudua beungoh, geukheun lé Teungku Muslim, "Gurée, gurée Keumala, na lôn tajak u Pasar Minggu malam, beungoh nyoe." Kupeugah lôn kubuet u Pasar Minggu teuma. Hai, Pasar Minggu ka meuhat ideh di Aceh, ka meuhat inoe di Jawa, i Aceh meugah Pasar Minggu. Awak tanyoe jak beulanja-beulanja teukarab uroe raya keu Pasar Minggu, tajijak sigoe kiban Pasar Minggu. Oh, jeuet cit nyoe meunan, jak teuk lah kamoe limong meujak ngon jakrong, laén tinggai bak losmen. Jakrong saboh kamoe kupiah kuneng-kuneng lé. Mak-mak aroe lom. Mai ban peugah mantong ureueng glé jak kota kau mak-mak aroe bèk glah. Kok gadôh hendrik. Rupanya watée trok beungoh jak Pasar Minggu. Beungoh nyan ureueng meukat makanan, makanan mandum kueh, mandum kueh. Nyang mita bajée salang meupat hana. Rupanya meunan Pasar Minggu. 2 jeuem sapo meukat. Keumudian keu poh 9 mi, ureueng meukat bajée, bajée mandum-mandum pakaian-pakaian mandum, meurata nyan pakaian. 2 jeuem sapo. Keumudian keubeutulan kamoe sampoe seupôt mi. Poh 4 keu poh 6, 2 jeuem. Nyan ureueng meukat buah-buahan, buah-buahan mandum. Rupanya nyang meukat nyan mi gadis-gadis ABG. Artinya aneuk-aneuk dara reuta SMA mi, bajée you can see, luweue di ateueh teuôt. Pha lagée bobi teupluek. Imat bak jaroe kamoe, "Mas," ikheun. Teuingat lôn pat meuh, lôn hana meuh. "Mas," imat bak jaroe, "Mampir deh," ikheun. Teuingat lôn, oh ma, ya Allah. Cukup mulia awak nyoe imat bak jaroe tanyoe, "Mas, mampir deh," ikheun. Sot lôn, "Ya deh." Oh, peuron laju. "Mas, beli deh," ikheun lé awak nyan lom. Lôn tanyong, "Berapa deh?" Isot awak nyan, "30.000 deh." Lôn kheun lé lôn, "Enggak usah kurang deh." Ikheun lé jih, "Tidak deh. Kalau tidak deh, tidak jadeh," sot lôn. Icukéh lôn lé gob lé ngon. Pernah neukheun, "Ha, tidak jadeh." Tidak jadeh nyan bahasa Aceh. Kukira lôn mi karena deh-deh, kusot ju tidak jadeh. Kam ramah neu. Nyan gara-gara hanjeuet bahasa Indonesia. Awak nyan hai teupeue, kamoe sabe keudroe-droe kam teupeue. Nyan neu. Makanya ureueng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Watée lagée nyan tanyoe beujeuet cit, yaitu bahasa Indonesia ngon peuglah keunarat mantong. Kami. Teuingat lôn bahasa Aceh, uroe nyoe bahasa terkaya di dunia. Bahasa Aceh, bahasa terkaya di dunia. Pernah lôn baca bak saboh majalah, barang siapa yang sudah berbicara dengan bahasa Aceh, berarti sudah berbicara dengan bahasa dunia. Kalau anda tidak percaya, coba lihat contoh di bawah ini. Ipeugét contoh iyup nyan. Ci coba tre. Ci bahasa Inggris, coba bahasa Indonesia. Tre juga bahasa Inggris. Meusikrek taroh bahasa Aceh. Pakon ureueng Aceh muphom. Karena bahasa Aceh bahasa terkaya. Contoh iyup nyan lom tuléh sendok. Sendok kon bahasa Aceh mi, bahasa Korea. Tapi trok bak aneuk miet SD tu'oh cok sendok, siat tu'oh cok sendok. Sendok rupanya beusoe nyang na peuet-peuet rakyup alat untuk buboh kuah lam pingan. Oh, nyan reh sendok. Meutuléh lam contoh iyup nyan, camca. Camca kon bahasa Aceh mi, bahasa Cina. Kon bahasa Aceh, bahasa Cina, camca, kon hi neu camca. Trok bak aneuk miet SD tu'oh nyak cok camca, siat tu'oh cok camca. Rupanya camca teman selayar dengan sendok, selayeue dua hai. Alèh contoh iyup nyan meutuléh lom, ikheun lé awak Cina bak ureueng Aceh, "Oh, ureueng Aceh, kalu suseng." Ureueng Aceh cukup muphom, "Kalu suseng, kaleng susu." Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureueng Aceh muphom. Inan terkaya bahasa Aceh. Alèh di awak India ikheun bak awak Aceh, "Oh, ureueng Aceh, maté kawa." Tu'oh ureueng Aceh, "Mata kawi." Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureueng Aceh muphom. Maté kawa, mata kawi. Makanya ureuëng Aceh, bahasa Aceh, bahasa terkaya di dunia. Malam nyoe lôn peugah haba ngon droen mi, ngon bahasa Aceh mantong. Karena bahasa Aceh, bahasa terkaya di dunia. Mi dan ayah, ureuëng syik lôn tuan dan lôn muliakan. Malam nyoe malam taperingati hari kelahiran Rasulullah, Nabi yang akhir zaman, khatamul anbiya, sayyidil mursalin. Nabi pilihan Allah. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia untuk contoh teladan, membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan. Nabi Muhammad, Nabi pilihan Allah. Jumlah Nabi di dalam dunia sikati 2,124,000 droe Nabi, kemudian neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah. Watée neupiléh nyang neuangkat menjadi rasul 315 droe lam saboh peundapat. Lam saboh peundapat teuk 313 droe. Kemudian lam 313 nyan na Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian geupiléh, geupiléh, geupiléh lom. Nyang geuangkat menjadi nabi dan rasul hanya 25 nyang wajib kita hafal. Nyang wajib tapeuaphai bak aneuëk teuh keumbali, yaitu nabi nyang ke-25, nabi 25. Simi-simak nabi 25. Pertama phon Nabi Adam, Idris taulan nyang keudua, lhée Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub, sabar bala, 19 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib, beugét tasimak, Ilyasa 19 ka, geunab 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Ilyas Nabi 23, 24 Isa Narullah, Muhammad nyang sang 25. Padum droe nabi nyang wajéb geutanyoe hafai? 25. Nyak soe nan nabi nyang ke-25? Nabi Muhammad sareng aneuk droeneuh. Ci lôn tanyong lom, nyak, ci baca aneuk doa éh sigoe, "Bismillahirrahmanirrahim, bismikallahumma ahya wa amut," sareng aneuk droen kareuna na ibeuet, tanda na ibeuet mi. Nyak lôn tanyong lom, nyak mak na geukheun watée geuéh doa nyan? Na, alhamdulillah, rasa tak pernah bohong mi. Lôn tanyong lom, nyak ayah na geubaca doa éh watée geuéh? Pat tacok. Ayah poh 12 malam teuh peuput-peuput bak keudè gob, gobnyan nyang tan keudè gobnyan teulat tôb. Na peue jak peungét kée keunoe. Ayah na baca doa, kadang meuinca ka datang pat. Tapi ayah palaén mi, ayah inoe lagée palaén cit. Sama. Hai mi, tanda aneuk na lam pendidikan, itulah tanda buktinya. Maka uroe nyoe mi dan ayah yak jok aneuk bak dayah. Yak ba aneuk bak balai pengajian supaya keu generasi nyang akan datang singoh. 10 dan 20 thon akan ukeue jawaban agama pada generasi uroe nyoe mi dan ayah. Donya maken siuroe maken canggih. Donya maken siuroe maken super modern dengan bukti uroe nyoe mi. Dan na pernah neutagun bu ngon kayée mantong inoe di Pulo Sejahtera? Hana lé, mandum ka pakék, yaitu tabung gas ngon gas, keu nyoe. Baroesa mi watée tahun baru hana gas, ureuëng-ureuëng agam hanjeuet woe rumoh, éh gas tam. Kamoe Keumala uroe nyan meunan. Na dua uroe nyan gas bak uroe ureuëng agam. Tabong gas. Lôn tanyong ban beungoh, "Hon ijak, jak mita gas, Teungku." "Man pat jak mita?" "I Keumala." "Meunyoe hana i Keumala, ujak u Lamloe. Meunyoe hana jak u Lamloe, meunyoe hana i Lamloe, u Beureunon gas geuh nyan. Meusé hana i Beureunon, u Sigli kujak. Meusé hana i Sigli, u rumoh hanjeuet woe gas geuh nyan." Hai bi woe, pakon hana gas. Kupeugah ilôn le that yum gas ngon droeneuh. Ureuëng inong uroe nyoe aneuk, le yum gas ngon yum lakoe. Tapi ka ureuëng inong inoe, ureuëng inong inoe cit. Nyan neueu ngon hana gas, lakoe-lakoe hanjeuet woe u rumoh. Ka nyan. Mandum-mandum tageumbu ngon gas, canggihnya donya. Jameun ngon kayée geutageumbu, ka nyan mi. Geupakek suli lom, geupruh apui, meujan rot likot ngon rot keue sama teubiet. Bak pruh apui. Nyan neueu suli jameun. Uroe nyoe hana lé, ngon tageumbu uroe nyoe kana Cosmos merek jih. Na merek lom Yong Ma. Mungkin abéh buleuen nyoe lahé merek Yong Yah. Kamoe pih han tem nyang hana Yong Yah, ék Yong Ma mantong uroe nyoe han tem. Cok breueh seumpom lam Yong Ma, sulok cok, ka nyan. Meunyoe tuwoe tapeutieb Yong Ma nyan pih meusaboh keureupôh deuk teuh. Ban tagrak mantong breueh, singoh tabrak mantong greueh. Pakon hana tapeutieb u yup. Nyan neueu, uroe nyoe mandum-mandum tageumbu ngon Yong Ma pakek cok, ka nyan. Mandum udeb tanyoe ngon listrik, jameun ka canggih udeb ngon listrik. Jameun gosokan mi, gosokan jameun. Geutot bruek meulimong boh culok lam gosokan apui. Keumudian apit, meunyoe hana seuuem. Dong bak pintoe likot apit gosokan, meunoe apit. Akhirnya meunyoe glah gosokan lam rumoh tapu gob ipo gosokan. Meudeureu apui lam rumoh tapu gob. Uroe nyoe hana lé mi, tinggai culok cok pleue uju bajée, ka nyan. Bajée han pleuh, meukrot bajée han teupleuh ngon gosokan apui. Nyan neueu keucanggihan donya uroe nyoe. Akhirnya neueu uroe nyoe lom mi dan ayah. Mandum-mandum serba listrik, ayôn na neumayak ngon listrik. Culok cok ayôn neumayak maén laju mi. Meujan neumayak ka trok bak babah rot ié geudeh ayôn teutap udeb karena lampu hana maté. Nyan neueu uroe nyoe, akhirnya lumpeue culok cok, ka nyan. Ha, udeb deungon listrik. Ureuëng ka tuha-tuha mungken han ék geubleut lé, cok-cok culok lam bungong kreueh keulayi lagée nyoe. Serba listrik. Udeb jameun canggihnya luar biasa. Hai mi, lôn tanyong bak droeneuh, uroe nyoe droeneuh na neupéh asam lom bak batée? Hana lé, ka nyan. Bak jameun neueu batée geupéh neueu. Nyan aneuk batée ngon ma batée ubé silop trép tinggai, pajoh sabe keudroe-droe. Tiep uroe nyan tapleue, beungoh geupleue sigoe geupéh lado, aneuk jak sikula, aneuk jak beuet. Cok uroe lagée nyan cit, nyan lagée bunoe mi seuuem uroe, ié ruôh mak bak muka, la asam teujoh bak geupleue batée. Hana masalah sabeuet ié ruôh bak muka. Meujan ié ruôh lam gitiek teujoh la asam. Pokoknya kuah hana payah lé boh kapu naga, kana lam gitiek mak boh kapu naga. Tapi kuah mamèh meukeutée, ka nyan. Uroe nyoe na lom péh asam bak batée, hana lé, ka pakèk putra keu nyan kalender. Putra? Sabeuet hana salah inan na tajwid. Utoe akai na peue nyang keunoe. Nyang salah takheun takot salah nanti. Hai, uroe nyoe pakèk blender, ka nyan. Aweueh cok seumpom lam blender. Asam cok seumpom lam blender. Sira seumpom lam blender. Culok crok. Iputa blender. Capli bak blender mi lhée bukah mi. Beda ngon capli bak batée tapéh licén. Meunyoe tapajoh, yaitu lado bak blender tateubiet u keudè. Peue gob ihieng ateueh tanyoe mi. Rupanya dhôi capli bak babah. Bak igoe. Peulom ék igoe kuneng jeuet paih eungkot. Uroe nyoe udeb serba canggih. Hai. Jameun droeneuh óh lheueh neuadé padé kon neukuet neuba bak pabrik, ka nyan. Uroe nyoe jameun nyang canggih pabrik ijak bak padé. Nyoe pakon? Pabrik ka iboh ban uroe nyoe, pat neuadé padé, ileuen rumoh, ileuen rumoh itôb. Pernah kamoe di Keumala mi, poh 7 beungoh ka trok pabrik glé kapui. Bantu ureuëng ba pabrik. Nyang han ék ke-ke awak ba pabrik ngon pabrik saban hi. Nyang han ék ke, nyang han ék ke nyan. Ai teuh saban hi, iazan maghrib mi mantong lhok lam ulée bang saban ngon pabrik. Nyan pat adé padé keunan jak tôb. Pernah bak saboh beungoh mi trok keunoe u rumoh lôn. Watée trok keunoe u rumoh lôn, ikheun bak peurumoh lôn, "Mi, na adé padé." "Alah, nyak hana kuteumé adé lôn keuneuk jak u blang." "Jeuet lôn adé," ikheun lé awak pabrik. Rupanya awak pabrik inoe siap ngon adé. Alah bèk nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet ikheun. Siap ngon kuet lom neu. Bèk nyak takot hana soe top, jeuet lôn top, nyan pabrik-pabrik lôn ba keunoe, ipike lé ureueng rumoh lôn nyan moto. Rupanya moto ka ipeugöt keu pabrik. Bèk nyak takot hana soe puwoe breueh, jeuet lôn puwoe breueh seuôt. Lah hana kheun lé peurumoh lôn, bèk nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh seuôt. Nyan neu kecanggihan donya nyang sungguh luar biasa. Donya maken sidroe maken cepat kemajuan. Teuingat lôn mi dan ayah, jameun mi padé pulo umu jih 8 buleuen. Umu padé pulo di Geumpang dan di Keumala, di Keumala dan inoe mi, di Tangse 8 buleuen umu padé. Sehingga sithon sigoe meu-ueh, hanjeuet le goe, karena umu padé sangat panyang, yaitu 8 buleuen. Gadôh umu padé 8 buleuen, leumah padé cantik Tangse, umu 5 buleuen, cantik Leubayong, dan cantik mamèh, cantik lagak nyan cantik kuneng. Umu jih 5 buleuen. Gadôh padé bijéh umu 5 buleuen, yaitu leumah padé Simiru, umu 4 buleuen. Cepat laju umu padé. Ah nyang gadôh padé Simiru, leumah padé Cerang, umu jih 3 buleuen. Ah nyang leumah apa gadôh umu Cerang, leumah lôn mi Kongga uroe nyoe, 2 buleuen siteungoh. Mungken 20 thon akan ukeue maken cepat laju umu padé. Sang keu 50 thon mi tacok bijéh taba u blang bak rueng roh. Dek nang kecanggihan uroe nyoe sungguh luar biasa. Nyoe pikiran lôn mi. Makanya uroe nyoe mi kecanggihan donya, andai kata hana ilmu pendidikan kepada aneuk, paki ke depan singoh. Uroe nyoe pabrik ka ijak-jak mi, pabrik ka iboh ban, kamoe singoh balée boh ban. Balée boh ban. 10 thon akan ukeue kamoe ngon gurée nyan pudeb balée teuseupôt. Ho ba balée, ba lapangan. Ideh ramé aneuk miet, cok aneuk miet peuék ujong balée, keumudian seumeubeuet meusiteungoh jeuem peutreun aneuk miet peuék yah. Yah peureulée beuet cit. Alam peutreun yah puwoe balée keunoe bak thot. Puwoe balée keunoe bak thot. Akan teujadi singoh keu depan nyoe. Ai. Uroe nyoe dan awa neuh miso na payah jak u keudè Tangse lom. Hana lé ka iba u gampông ka nyoe, ka ipakèk bahan yaitu rak miso. Ah nyan awa neuh peucah beulah. Aweuek beulangöng na payah jak u keudè Tangse lom. Hana lé ka iba lam gampông ka nyoe Chevrolet ijo, moto Chevrolet ijo. Nyan supir ngon kinet hana meuturi, rot noe beulangöng dum. Keumudian tima tan deupeu-deupeu rot deh kinet, kinet ngon supir tai turi, tai meuturi. Hom lhèe peue ka geupeugah dua geujak aju, lé na lagot pih hom. Nyan neu uroe nyoe pacah beulah nyang ka iba-ba rata gampông neu. Nyan dek nan kecanggihan donya uroe nyoe. Beureukan hai mi geukheun lé ureueng awai, hai, akhé donya singoh apui lam taloe, ié lam beusoe, cok racôn pajoh keudroe, deuh ureueng lam peutoe, toh ék bak sagoe. Ka trok. Ka trok ka nyoe. Ié lam beusoe, yaitu kran. Lagèe lôn peugah bunoe. Empat di Keumala mi peugöt pam ié, keumudian dibuka kran, yoh sigli udeb ié. Jameun ka akhé. Ah nyan geupeugah apui lam taloe, listrik. Jameun hana listrik mi panyöt kôm, panyöt ceulot. Uroe nyoe mi rata rumoh listrik, sampoe trok bak weue listrik uroe nyoe pakèk lampu. Mandum serba listrik. Ah nyan geupeugah lé ureueng jameun, hai, singoh deuh ureueng lam peutoe TV. Peutoe nyan TV mi tông, lam tông nyan deuh ureueng. Jameun hana mi TV. Jameun maka teutajak lam jurông Abu Tausi dai aku Daudi. Tajak jurông jih, anakum bunakum tanakum. Tajak jurông jih, wasalamu Isa Puri. Beujeuet lôn beutuan keuneubri. Karu lam gampông poh 8 malam. Uroe nyoe na lom mi. Hana lé, hana TV mi, ureueng lam rumoh seungab keuh. Ipancuri watèe jak bak tras rumoh jih icok honda mi. Ikira ureueng po rumoh ka abéh meuninggai mandum. Padahai kan teungoh nonton Cinta Fitri. Nyan, kecanggihan uroe nyoe luar biasa. Ah nyan geupeugah lom lé ureueng jameun hai. Akhé jameun singoh ureueng peugah haba sidroe ka trok, yaitu HP uroe nyoe trok bak admin SD pakèk HP. Kamoe di Keumala uroe nyoe mi ureueng agam hana éh-éh lé. Hana éh-éh lé mi. Peucit buet, ha, bak aroe. Apé ka lé meunoe mat, ka meunoe. Nyang ka meunoe, hana peue khém jeuet tu'oh akai nyoe. Agiyoe mat apé. Hana lé agiyoe mat apé ka meunoe. Pernah barosa mi, hana trép lom sigoe minggu nyang ka u likot. Salah sidroe muslimat geujak bak lôn, ié lam bangke geuh. Karena ideh iteupeue nyang bahwa meunyoe di Keumala nyan, bahkan Kecamatan Keumala mi, Iteupeue lôn jeuet rajah ie. Hati rajah ie sumbo mi. Ha, kareuna aneuk miet nyang su'um-su'um kayab nyang geuba bak lôn. Hai lôn, lôn baca ayat-ayat ka Allah treuk, lôn baca ayat-ayat Quran, Qul a'udzu birabbin nas meutujoh goe, Qul a'udzu falaq meutujoh goe, Qul huwallahu ahad meutujoh goe, ayat kursi meutujoh goe, lôn tamah biôk treuk. Meunyoe jih su'um meunulông kheun, "Cong cut tumut biréng bara kayab ulat brôh ya Rasulullah," neukheun hana ya jén malikin jie keudika janabat abadat min kulli dzambin masir. "Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut wa qala lahum mutu mutu." Bukon beurdom, bukon beurdom, bukon jih ya Allah, bukon jih ya Rasulullah, bukon jih ya Umar, ya Utsman, ya Ali, ya Abu Bakar, Allah nyang peukom, Allah nyang peukom, Allah nyang peukom. Allah nyang peuseuleusoe peungkét daripada su'um bara kayab iblis syaitan nyang meusarang bak hamba dan ya Allah beureukat kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lôn pruh bak ie mi. Insya Allah le nyang mustajib, nyang meutamah pih hana putôh barang. Hai teuh meutamah le geujak seupôt phon dan tan geujak-jak lé, berarti meutamah. Man nyang na jak lom berarti nyang ka meuri kureueng. Lôn peugah nyoe beutrok tujoh seupôt, man tujoh seupôt 20 neukali ju ngon tujoh, ha, 20 ribèe. Hai laén pih hana tanyoe angki nan laju. Iban dah peugah teuma. Hai kamoe teungku pane teuma raseuki bak putreun manyak, bak khauri blang, nyang pih khauri blang kantô. Hi ho u glé jih, nam bulut bajèe dua boh. Seudeukah mè bèe. Ban dah peugah nyoe tai ék-ék seudeukah. Nyang ék hareuga barang, nyang seudeukah teutap 5 ribèe. Hai, hai, kamoe meudoa, keunan eu man meudoa, hana peue nyang keunong doa akai nyoe. 100 goe kamoe tahlil. Qul huwallahu ahad 100 goe, eunteuk keu nyang meudoa 5 ribèe, laén 1 ribèe sapo. Oh, 2 ribèe nyang teutrok rumoh pada kusok lom 2 ribèe, ngon bèe bakong, oh, 2 ribèe nyan muasab ibadah. Pakon kriet that di gampông nyoe. Pakon nyang keunoe lom. Ka keuh hai mi hai bak beungoh nyan, bak seupôt nyan trok lah sidroe muslimat. Ie lam bangke keuh. Aneuk rot blah noe. Geutok-tok pintoe lôn, lôn bak lôn seumayang asa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," neuseuôt lôn. "Piôh, gét?" "Ah, peue jeuet lôn bantu?" "Meunoe gurèe, neurajah ie bacut. Lôn tanyong soe sakét." "Aneuk neuh?" "Kon." "Soe cit sakét?" "Droeneuh." "Kon cit." "Soe cit sakét?" "Ayah." "Ka rumoh." "Man peue sakét?" Lôn peugah, "Ka hana ba gaian-gaian keunoe meunyoe sakét." "Kon sakét nyan, Teungku." "Peue cit?" "Malam baroe kon, Teungku, geuteubiet i rumoh poh 8, beuklam hana woe." Watèe lôn ho jak, ipeugah lé gob, "Iyue bak trieng bak binéh krueng." "Man peue buet keudeh?" Ipeugah lé gob, "Maén chip." "Oh, bèk tudoh ureueng ho lakoe aneuk teumeureuka," kupeugah lôn. Ipeugah lé gob, "Nyoe maén chip." "Pat teupeue?" "Ci peugah bukti, teuh bukti lakoe droe maén chip." Ipeugah lé gob, "Beureukan agieng mak api." "Awet nyoe ka kon agieng, ka agieng. Agieng mak api nyoe." Ipeugah lé gob, "Na chip di dalam nyan agieng mak api." "Meurab deh meunyoe agieng maén chip kan kheun cop lé droeneuh." "Teungku, tiak kan, iwoe kula nyang intat bak beuet lom lé droe ku. Hana beungoh lom nyang intat bak kula. Gaya hana peureumeun lé, geuwoe poh 5 malam sabe, poh 5 beungoh, nyang geuéh sampoe poh 12 dan geubeudôh, nyoe tapeugöt mirah mata. Baroe kan ata lôn peugöt geusigong lôn, leungoe gawak mandum keu ka geumoe. Lôn karab kamoe." Kupeugah lôn, nyan, nyan peunyakét lakoe neuh, nyan kon jeuneurôb bak rhueng neuboh. Ka ueun teuk neubi ie talông kupeugah. Nyan uroe nyoe ureueng agam-agam tapi inoe hana beuh mi, hana rak abéh. Hana éh-éh lé malam ureueng. Apalagi karab-karab beungoh, nyang karab beungoh karab ibi seudeukah. Hana cara ma geuh di Jawa, kemudian di Cina, di Sapek. Nyan karab beungoh ibi seudeukah peugah. Kan pakon ulok-ulok neu seudeukah ipeugét inan bak judi online. Pakon tanyoe ureueng Islam hana pikeran. Pakon ureueng Islam hana, yaitu meuyum watée peugah seudeukah. Bak judi kheun seudeukah. Hom meuseu jih nyan adalah sebagai hadiah ataupun bonus, tapi seudeukah ikheun. Pakon tanyoe hana meuyum, pakon tanyoe hana peurasaan uroe nyoe. Padahai di ureueng inong, ya Allah, ya rajah ie-ie keu lakoe jeuet beumubah. Nyoe geuwoe poh 5 beungoh, mi geuéh poh 12 uroe barô geubeudôh. Nyan hanjeuet peugoe-peugoe, rimueng éh. Ka lheueh geupeugoe sigoe geusigong geupeugah leungoe igoe. Ka tuwoe baca Fatihah. Tuwoe kan tuwoe, hai, kandang baca doa iftitah lé. Haka sijeuem tang baca. Akheun subhanallah di. Kiban akheun subhanallah nyang ka baca inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nafah sigoe-goe teugarap meuninggai. Amin. Nyang ka tuwoe baca ayat. Rupanya ayat deungon pilih-pilih, kok trik pilih-pilih ayat. Rupanya nyang tiep pilih nyang saban-saban teumeu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Ka susah ayat nyan tahabéh-habéh. Tum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Na awak muda nyang mingkeng likot. Teungku! Ka inca mantong tam tu minuhat. Lakum yue keudeh, lakum, lakum Teungku, lakum, lakum. Takat yue geuambil kam karat, lakum dinukum waladhdallin. Kam ramah. Kam ramah, deungon tak sadar kam ramah Teungku Imum. Manyan-nyan jeuet keu imum lam meunasah keumpah. Atau uroe nyoe bicara meunasah ukuran umu-umu 100. Masjid uroe nyoe 107 umu. Keu lé aneuk-aneuk muda nyang azan nyoe nyang sayang seribu sayang ni. Lôn ureueng dakwah mi, meujan teungoh maghrib dalam perjalanan, lôn deungoe azan, oh ya Allah, di meunasah. Ureueng-ureueng karab meuninggai azan. Ka umbée-umbée tanoh na umpeuet inan. Bunoe mi, bunoe, bunoe lôn kalon, bunoe. Lôn seumayang umpat bak masjid kecamatan, limong geubaca Yasin mi dari phon sampai habéh. Laén ka beu ya oh dum. Nyang pi nyang ka tijôh-tijôh inan nyang ka jan teungeut lé baca Yasin, teungeut lé lom. Manyan-nyan reutak i masjid uroe nyoe, di meunasah meunan cit. Nyang azan maghrib, ya Allah, ureueng ka ijak u meunasah ata kana, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng ka u meunasah jak, bak uweue keubeue, ya, peue aneuk keubeue ka meujeupet ngon neurok. Meunyan ka leupah peue panyang teumpat bak phon lé. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Deungoe lé ureueng gampông, "Ya Allah, ya Allah, salah, Allahu Akbar." Ho geuba meunasah lé Teungku azan geuculok lam lhok nyan. Abéh geuazan geu-eu likot ta ureueng. Na nimiet lé peuet ireue likot di tai toho tajô lé jauh meunasah jih. Ikheun lé aneuk miet, "Abu Cik, hana peue ngieng keunoe." Hana pasen nyoe teupok nyoe. Pasen kana kaya oh. Nem seulaweuet jeuet dua boh picok. Di aneuk miet pi pancéng ureueng tuha nyan. Di ureueng tuha nyan pi jangankan talo siri han geutem. Cok ju miet geudong ju bak rang jeureun lakeue seulaweuet ju. Nabi Muhammad. Umu ka 107. Ya eu, ya eu, deungoe lé ureueng gampông, ya Allah, Nabi Muhammad ka eu. Pajan eu, Nabi Muhammad tanyoe nyang na bak keuruma di Makkah pajan ka eu. Padahai geuneuk kheun meunoe, ya eu manyang geujak peutimang seumayang hamba, kareuna ka tuha ka brat geukheun teuk, ya eu, ya eu. Deungoe lé ureueng gampông, ya Allah, Nabi Muhammad tanyoe ka eu. Abéh saboh pucôk ikheun lé aneuk miet, "Abu Cik, saboh pucôk treuk." Sam keunong bak idong kamoe. Teukat lom keu Nabi Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah. Deungoe lé ureueng gampông, "Ya Allah, Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah lé po aneuk." Gabuk ureueng gampông ubena. Sang-sang meulasah uroe nyan, meulasah uroe nyoe urusan ureueng tuha-tuha. Masjid urusan ureueng tuha-tuha. Ho aneuk muda mi dan ayah, beudôh. Lewat daripada dakwah malam nyoe, beudôh aneuk muda teuseupôt jak meulasah. Seuôn kupiah. Hana pakèk jakrong, hana masalah pakèk luweue. Tapi luweue beusuci, beugleh. Cok mic azan, kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, teuh mic kamoe azan." Jok mic lôn Teungku Imum, empat mic cok. Aneuk muda azan gaya cukup meusaneut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng gampông geudeungoe soe lé azan seupôt nyoe cukup lagak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok musala suab, geucok lé ureueng gampông, cok musala geubeurangkat. Keu rot likot ureueng azan geujak kalon. Rot jeundela rot keue geujak azan, watèe rot jeundela keue geujak eu, ban geu-eu cit ka aneuk geuh nyan. Oh ya Allah, aneuk kie azan huap, ibeudôh buleue ayah hai. Keucuali bak nyang tan buleue ayah han teupeue beudôh. Seunang aneuk nyang azan mi dan ayah. Rab beungasoe ayah lé meunyoe aneuk azan cukup lagak di azan. Oh ya Allah. Peue yai lakèe geubi trok rumoh. Keunyoe. Teuma meunyoe ureueng tuha-tuha azan. Maté han, keumudian azan han lheueh. Rab maté di azan ju ka meuhat kalu innalillahi ju. Nyoe uroe nyoe mi dan ayah, aneuk-aneuk muda peugöt majlis taklim. Watèe nikah singoh le that peue geutanyong. Lôn peureunah lôn mi dan ayah u Lawét nyoe lôn peunikah aneuk-aneuk muda. Watèe tanyoe kheun ka aneuk, ka siap, ka seuôt. Ka jeuet seuôt nikah, ka. Meusalah meungoh tang teungeut meunoe buklam, ulèe kuapa-apa nyan. Boh ka cit kheun istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tayue kheun istighfar, alhamdulillah ikheun. Sibaca sigoe surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas, surat Al-Ikhlas, surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas sibaca. Hanjeuet Teungku. Kulhu, kulhu jeuet. Ikira kulhu kon surat Al-Ikhlas. Maka lentrak ureueng. Nyoe keuh uroe nyoe, uroe nyoe, jak bak dayah, jak bak majlis taklim, peugöt majlis taklim aneuk-aneuk muda. Keupeue? Watèe nikah singoh geuyue beuet Quran meulhèe boh ayat beuleupah. Tapi alhamdulillah mi nyoe keu lôn peuék beuh, keu lôn peuék. Itang se mi asin ma lewat keudeh u Keumala. Mudah-mudahan ka hanjeuet keu khatib, imam meunasah dan bileu meunasah. Nyoe ka lôn akui. Memang le that ureueng tanyoe tang se idéh u barôk mi. Rab basa tanyoe kheun deuh u nanggroe, imam, keumudian bileu meunasah, bahkan khatib uroe nyoe, ureueng-ureueng tang se, lôn cap mi. Nyoe, nyoe keu lôn peuék, lôn peurak. Lôn peurak keu lôn peuék. Memang lôn akui mi dan ayah. Mungkin didikan gurèe geutanyoe, ahli kari, ahli bacaan. I Geumpang meunan cit lôn kalon lewat ureueng Geumpang keudeh, nyang geuduek sideh meukawen sideh, bahkan uroe nyoe menjadi khatib, menjadi imam besar, kemudian menjadi bilal di meunasah dan di masjid. Lôn akui dengan lihai dan mahirnya baca Al-Quran. Memang nyang sangat tadambakan uroe nyoe. Peureulèe mi. Peugöt lomba azan peureulèe supaya aneuk tanyoe singoh menjadi muazin-muazin di meunasah dan di masjid. Peugöt perlombaan uroe nyoe pidato peureulèe mi untuk tes mental. Dan kon mangat ék keunoe mi. Meunyoe jong ék droen sidroe-droe jadeh tong ék lam pimpeuh. Tapi aneuk droen kadang-kadang watèe perlombaan siap diék walaupun hana meuteumé hadiah, peugöt perlombaan. Keupeue? Untuk tes mental. Kadang jeuet keu geuchik singoh, geuchik na mental. Kadang jeuet keu teungku meutuah, teungku meutuah na mental. Sabab uroe nyoe di Pidie mi na nyang jeuet keu geuchik mental tan. Ureueng lagak, carông, hana mental. Pernah, hana pernah tinggai bak dayah. Hana pernah ikut muhazarah. Maka calon gobnyan geuchik, geuunggul gobnyan geuchik. Memang mental hana. Óh lheueh dilantik ideh digantoe camat gobnyan jeuet keu geuchik, teutrok keunoe u gampông untuk keubeureukataan geulantik lom lé ureueng tuha-tuha gampông. Ahlan geulakèe kata-kata sambutan biôk bak geuchik barô nyan. Geubeudôh ju geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat kaum muslimin dan muslimat," taloe miek geubuta-geubuta ju kaum mak dan kaum ayah. Abéh rapat, meusen miek ka ukeue gobnyan. Lasoe hu hom. Gara-gara hana mental. Dua ga minggu keue ujeuen ka itreun mi lagèe bak geutanyoe, ikheun lé ureueng tuha gampông, "Pak Geuchik, nyoe paih tagumpul ureueng lé keunoe meulasah mandum neubi peungarahan droen nyang bahwa alien barô tapeugöt gotong royong blang geutanyoe, sabab blang nyoe ka jeuet tamulai kareuna ujeuen pih kana dan ka musém blang keulayi tanyoe." Óh jeuet keu Pak Geuchik barô nyan mental tan. Kumpul ureueng di meulasah mandum geupeugöt ju peuman lé teungku meutuah. Nyoe Pak Geuchik, droen harôh neubeuri peungarahan untuk supaya gotong royong singoh tanyoe kompak mandum dan nyang abéh teubiet mandum bèk na nyang pasé, bèk na nyang absen. Oh ka jeuet. Beudôh ju Pak Geuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Geuchik bunoe cit nyang hana mental. Hadirin dan hadirat, jaroe bak jakong siblah. Kaum mak dan kaum ayah, kaum tuah yang berbahagia. Tanyoe nyoe ka jeuet keunoe haji tajak u blang lom, kemudian nyan lueng ka jeuet tapeugleh, kemudian nyan lueng ka abéh do dum ngon pimpeuh ngon pluek aqua, kemudian neuba catok nyang panyang geu, karena lueng ka cukup lhok, dan kemudian dong bak pisang pluek lé peuék jakrong. Abéh rapat, abéh jakrong. Tinggai deuh geu catok nyan reuk. Gara-gara hana mental neu, maka peureulée peugét perlombaan-perlombaan, yaitu pidato. Peureulée lôn kira peureulée ata nyan. Ahlian peugét lom perlombaan, yaitu tilawah Al-Quran, peureulée cit untuk jeuet ibeuet aneuk geutanyoe. Sabab uroe nyoe ubena pendidikan-pendidikan tes Al-Quran. Tes mandum Al-Quran. Uroe nyoe itamong teuntra tes Al-Quran. Bahkan baroesa gurée trok bak lôn na peuet droe aneuk muda ilakée, yaitu surat siôn untuk tanda jih keuneuk tamong bak teuntra. Istilahnya, yaitu surat dari lulusan pesantren. Ataupun, peue kheun nyan rekomunikasi daripada pimpinan dayah. Lôn peuteubiet, lôn kalon na hi potongan, lôn peuteubiet laju supaya jih nyak lewat. Walaupun hana ibeuet bak lôn, lôn tanyong pat ka beuet kah, lôn bak dayah pulan. Man bak dayah pulan hana lakée, hana sampel teungku, ba keunoe. Nyang beutôi na ka beuet, ci beuet Quran nyang padum boh ayat. Rupanya jeuet ibeuet, lôn peuteubiet mi, lôn peuteubiet. Nyan, uroe nyoe peureulée yaitu ijazah dayah untuk peutamong bak pendidikan ataupun peutamong bak saboh-saboh teuntra ataupun polisi. Maka peureulée mi dan ayah untuk aneuk tanyoe beujeuet ibeuet. Apalagi uroe nyoe watée tadeungoe mi ibeuet lam puasa. Hayeu tadeungoe pas tacok batée meulasah-meulasah tatuga. Ka lheueh hék maén chip, han ék ibleuet lé bak apé jak u meulasah. Poh 3 malam ijak u meulasah. Trok udeh cok miek. Ureuëng tan lam meulasah. Rupanya seurai éh ibeuet. Meujan pak lé tông teut bak miek. Na peue nyang keunong tuoh akai nyan. Tapi keu meulasah inoe, meulasah palaén. Meulasah inoe agée palaén cit. Seurai éh ibeuet. Nyan watée icok, nyan dipat iwoe meuneukan icok miek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nyoe tadeungoe soe beuet lagak that, trok bak ujong kam cokolo. بسم الله الرحمن الرحيم. Itekan, balek-balek ikeu. Masa lalu. Itekan. Dan masa luhum. Ka, kai mubuet, kai mubuet meulasah. ودبرهم بالسيور. Kubuet gulée lam Quran. Poh 3 malam. Nyang meusti tatham beuet, ipeugah tanyoe Wahabi, ipeugah tanyoe Ahmadiyah, beuet-beuet tham. Padahai batée pih tacok tatuga ateueh ureuëng beuet. Ipriek-priek Quran lam meulasah. Han ék lé ibeuet icok agar-agar irhom-rhom, sabe-sabe keudroe-droe meurhom-rhom ngon agar-agar. Hana peue nyang keunong tuoh jak akai. Nyoe rutak aneuk muda lawét nyoe mi dan ayah. Teuma maka jih lôn peugah jak yak beuet meurunoe Quran supaya tanyoe singoh bisa membaca Al-Quran. Al-Quran meunyoe salah tabaca, Al-Quranu laknatun, Quran dilaknat si pembaca. Nyoe mi dan ayah, hati-hati baca Al-Quran. Maka meunyoe teungoh tameurunoe salah, Allah neupeumeu'ah bagi si talib ilmu yang sedang belajar apabila ada salahnya. Meunan cit tanyoe majlis taklim. Nyang beureukan tanda teupeue huköm lagée nyan. Lam seumayang takheun, "Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajjahmu," wajahmu takheun lam Quran, lam seumayang. Hana teupeue beureukan tanyoe takira nyan jeuet. Watée trok bak majlis taklim, "Oh, wajjahtu wajhiya goe. Lôn beureukan wajjahtu wajahmu," kheun. Geupeumeu'ah, geupeumeu'ah. Pakon? Beureukan hana ileumé, uroe nyoe ka na ileumé, maka geutueng keumbali amalan geutanyoe uroe nyan. Deungon sabab tatuntut ilmu. Meunyoe hana ileumé mi dan ayah geutulak, geutulak amalan tanyoe. Ibnu Ruslan neupeugah, "Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Tiep-tiep si mandum meuamal ileumé pitan, amalan jih nyan akan neutulak oleh Tuhan. Han teurimong, han teurimong. Pakon? Hana, saboh seujarah nyoe. Sidroe ureuëng agam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai, ayah, hai, lôn kan ka malée lé ngon teungku dayah. Pakon? Droen hantom peureunah neujak meugreb, jak seumayang jamaah. Gob sabe dum ijak, jak seumayang beujamaah. Droen seuôn kupiah kheun seumayang hana. Keupeue cit seuôn piah?" Geukheun lagée nyan, "Seuôn piah nyan pakat bak khauri. Nyan pakat bak khauri seuôn piah." Geutanyong lé teungku dayah, "Pakon droen tan deuh-deuh seumayang meugreb?" Kheun lagée nyan, "Hana tu'oh peubuet." "Kiban hana tu'oh peubuet?" "Lagée neu-eu jeuet teungku imum peubuet, lagée nyan jeuet peubuet. Teungku peutuwa neu-eu peubuet, lagée nyan jeuet peubuet, droen pakon hana tu'oh. Neujak aju meulasah, lôn malée ngon teungku dayah." Boh ba ija keunoe kheun nyan. Ija hantom peureunah pakèk beureukan, ija ka iyup mari ka ikab di titée mi, ka bukah. Ah, bukah hana rayeuk man, cuma ubé aneuk aroe lah bukah. Geujok ju ija, seuôn ju piah, jak ju meulasah seupôt nyan. Rupanya nyang bukah likot geuh pinggang. Roh bukah keunoe likot. Rupanya trok u meulasah, meubeurosa kan ujeuen tan pri-pri mi bak peukheun bak teumpat uduk nyan kan glue. Ban trok keunan teungku imum prok meusireuk. Teuingat geuh nyan, oh, lagée nyan droe syarat uduk. Teutrok keunan peusireuk droe lé. Lagée nyan amanah peurumoh geuh, lagée teungku peutuwa peubuet meunan jeuet peubuet peue tan tu'oh. Geu-eu teungku peutuwa meusireuk ka cot aki u langét, geubeudôh geuh nyan, jak geuh nyan, peusireuk droe lom karab kah ulée geuh nyan. Lheueh geutôi seumayang teungku imum, geutôi seumayang geuh nyan. Lheueh geutôi seumayang teungku imum, lheueh geutôi seumayang geuh nyan, jak ju keunoe meulasah, ka ikamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Teungku imum cit ka trok keunoe lam meulasah. Geudong ju imum, geudong geuh nyan likot. Ureuëng nyang beukah jak krông nyoe geudong likot. Ya, na teupeue na beukah jak krông. Lheueh ka trok jamaah mandum ka peunoh jamaah keue, sah keue ka peunoh. Lheueh sambong jamaah likot ka peunoh lom sah likot. Ka lheueh takbir mandum, teungku imum ka baca Fatihah. Ieu teuk ija geuh nyan bukah. Lé awak likot, awak sah likot. Han jeuet ipeugah lé ka na lam seumayang. Icukéh teuk geuh nyan, sab icukéh. Ibi thée ija bukah. Teuingat geuh nyan, oh, nyoe roh syarat seumayang kheun geuh nyan. Beudôh geuh nyan cukéh teungku imum. Ah, kimoh hantak peureumeun kira teupeh ngon kupiah. Kan biasa ureuëng ikeue teupeh ngon kupiah ureuëng likot. Na peureunah lôn kukalon kan teupeh kupiah ureuëng likot ngon ija krông ka abéh meupeue, ka abéh meupeue, ka abéh meupeue ija krông ureuëng ikeue ngon kupiah ureuëng likot. Teungku imum hantak peureumeun kira teupeh lagée nyan biasa miet meunan. Kamoe toe-toe jamaah. Alhan di awak likot geuh geuh nyan tam bri beukah lé cukéh, até rukuk cukéh lom. Cap cukéh, cukéh lom geuh nyan, cukéh lom teungku imum. Teungku imum ka meupikiran nyoe laén that, cukéh pih pat tan gob cukéh, cukéh. Ka meupikiran teungku imum nyoe ka dua goe ka laén that. Hana that geupeureumeun cit kadang ka teupeh keudua. Ah, lheueh prak geuseujud. Imum geuseujud, geuh nyang geuseujud likot, di awak likot, cukéh sigoe treuk. Kareuna ka seujud. Beudôh geuh nyan cukéh lom teungku imum sigoe treuk. Aki teungku imum cit glah, takat ju likot, prak takat teungku nyan. Bak talak keunoe. Beudôh geuh nyan prak likot awak laén lom. Awak laén hai teuh ni cok pam takat geuh nyan, beudôh geuh nyan pam teungku imum. Beumulo lé nang bebe bah iték keumang. Ah, lheueh seumayang geumoe geuh nyan dari inan meulasah sampoe trok rumoh. Hana ujak lé seumayang. Uroe nyoe cukôp brat seumayang rupanya. Keu kutem ba bak u singoh bebe raya keumang. Teubiet inong pakon. Ipoh ureuëng. Geupoh lé teungku imum. Mana mungken geuh nyan poh teungku imum dan poh teungku imum. Manyang na poh teungku imum. Rupanya ngon gara-gara hana ilmu. Nyoe keuh peunteng ilmu dalam ibadah supaya nyak sah ibadah kami Nabi Muhammad. Nabi nyang akhir zaman, khatamul anbiya, sayyidil mursalin, nabi nyang pangulée nabi dan penutup daripada nabi, la nabiyya ba'da, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Oh na goe peugah na nabi nyang ke-26 mungken lahé bak ma jih. Bak ma tanyoe tan lé lahé. Hai mi. Nabi Muhammad penutup nabi, khatamul anbiya, sayyidil mursalin, la nabiyya ba'dah. Hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Teuma na goe peugah i Jawa, Mirza Ghulam Ahmad ipeugah droe nabi. Ahmad Sadek ipeugah droe nabi. Sidroe aneuëk inong i Jawa nan jih Lia Aiden ipeugah droe malaikat. Nyang Lia Iek Dong nyan pih ben ék peunggong ka ipeugah droe malaikat. Nyan Lia Aiden cara aliran jih hana pakai pakaian lam seumayang. Ipeugah pakaian nyoe dunia. Ata manusia peugah dunia jifah, dunia bangke, bangke meunajih, payah pinah pakaian lam seumayang. Nyan aliran Lia Aiden i Jawa mi. Ah, nyan ija, tinggai ija krông, ija krông juga dunia, dunia jifah, dunia bangke, bangke menjadi pinah ija krông. Tinggai bajée salang. Bajée salang juga dunia, pinah nyan-nyan. Tinggai. Alah. Nyan pih brat lom meunajih sabeuet kolor payah pinah nyan-nyan. Ka jeuet meunyoe taseumayang lam bilék, lam gamba, meunyoe sempat meuimum, meuimum tu. Teulông imum, dikira ija beuneung tan sajan ku. Ilikot Pak Geuchik, ilikot nyan lam kaur, ilikot nyan tokoh-tokoh, ilikot nyan aneuk miet muda nyang awai trok, ilikot nyan tabeng hana jipakèk, karena tabeng dunia cit, dunia jifah, dunia bangke, bangke meunajih payah pinah tabeng-tabeng. Ka meunyoe imum hana lom geurukuk, hana masalah. Watèe imum geurukuk, Allahu Akbar. Awai Pak Geuchik kheun, "Aduh, watèe Teungku Imum." Sot awak likot, "Aduh, watèe Pak Geuchik." Sot likot nyan, "Aduh, watèe kaur." Aneuk miet muda nyang teulat-teulat trok, hai tamong meulasah, dang-dang bak pintoe, ngieng-ngieng dalam mantong. Tapi Lia Aiden uroe nyoe ka idrop lé polisi Indonesia. Teuma terima kasih kepada polisi Indonesia. Rupanya keumahat teroris, malaikat-malaikat idrop. Ha, Lia Aiden. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi nyang akhir zaman, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi 'oh lheueh Nabi Muhammad. Walaupun awai-awai aneuk nabi jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Yakub, Nabi Yusuf jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ismail jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Daud, Nabi Sulaiman jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Muhammad neupeuwafeuet lé Allah sebelum baligh, maka han jeuet lé keu nabi. Pakon? Karena Allah ka lheueh meujanji lam Al-Quran, Muhammad itu khatamul anbiya, penutup daripada nabi-nabi. Maka lahé bak 12 Rabiul Awal, Arab suboh mi uroe Senin, lahirlah janjongan alam peunoh donya. Bak malam nyan Allah neupeurintahkan bak Maryam dan Asiah. Soe Maryam, mak Nabi Isa, soe Asiah, peurumoh Fir'aun nyang beriman dalam rahasia. Arwah ureuëng nyan geupeurintahkan lé Allah bak malam 12 Rabiul Awal untuk jak bi kabar geumbira keupada Aminah. Bahkan beliau-beliau nyan menjadi bidan Rasulullah sallam, yaitu Maryam dan Asiah. Bak malam 12 Rabiul Awal geutreun ureuëng nyan geujak geusuek bak pruet Aminah. Geujak kheun bak Aminah, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah Aminah nyang gata kandong, wahai Aminah, Nabi nyang akhir zaman." Geujak bi kabar geumbira oleh Aminah, oleh Maryam dan Asiah keupada Aminah. Sabab Aminah bak 12 Rabiul Awal mi rasa susah dan geulisah geuh. Pakon, karab meulahirkan, paki eunteuk peu kheueh lôn nyang seulamat ataupun aneuëk lôn nyang seulamat lôn abéh. Peu kheueh lôn nyang seulamat ataupun aneuëk lôn singoh nyang hana udeb, paki lôn watée meulahirkan. Memang susah mandum ureuëng karab meulahirkan. Keu nyoe mi meunan. Tapi bak malam 12 Rabiul Awal, Allah neupeurintahkan bak Maryam dan Asiah geujak bi kabar geumbira keupada Aminah, "Wahai Aminah, bék meurasa susah dan geulisah. Nyang gata kandong, wahai Aminah, Nabi nyang akhir zaman." Maka isinan jeuet tacok peulajaran lé geutanyoe biôk. Tanyoe watée tajak bak ureuëng sakét mi, tabeudôh i rumoh limong teuh tabeurangkat. Amplop saboh sapo ka nyoe jak bak ureuëng sakét. Agi nyoe tajak dari rumoh bak ureuëng sakét, jiôh biôh. Han tapeugah lagée nyoe han teumeupiôh hék. Tapeugah ju nyan teumeupiôh hék. Trok bak rumoh ureuëng sakét, tato-to pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Seuôt aneuëk ureuëng nyang hana sakét. Yaitu aneuëk geuh nyan hana sakét, mak nyang sakét. Piôh gét, kamoe jak kalon, jak kunjong, jak ziarah, yaitu mak gata sakét. Pat teuma mak? Jih pat kon bang po rumoh sakét baroe. Teuma kiban ka, nyoe cit tanyong nibak droe geuh aju. Oh, ya Allah. Trok keunan sunat tanyoe baca doa, "As'alullahal karima rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Dan sunat geuyue tanyong, "Pakiban sakét neucupo?" Alah, hadom tuah kheun ureuëng sakét. Lôn ka sibuleuen di rumoh sakét, ipeugah i rumoh sakét lôn sakét lambong. Teuma uroe nyoe na sang meuri mangat biôh. Nyoe maka lôn ka lumpoh han ék lôn éh lé i rumoh sakét. Oh meunan, nyoe bék putôh asa droeneuh mi, takheun lé tanyoe nyang kunjong. Sakét nyan adalah meurupakan kasih sayang Allah. Tuboh nyang keuneuk bi keubaikan, geubi sakét lé Allah. Geu-ujoe, geu-uji, geu-uji lé Allah Subhanahu wa Taala. Geubi ujian sakét untuk geuamphon desya-desya geutanyoe. Maka kamoe doakan keupada droeneuh, mudah-mudahan beubagaih puléh, nyak jeuet tajak beurjamaah keumbali, nyak jeuet tajak bak majlis taklim keumbali. Meunan mi geuyue bi kabar geumbira. Bék tanyoe meunoe mi tajak bak ureuëng sakét. Na limong tu tajak, amplop saboh. Saboh amplop. Bunoe saboh sapo amplop meulimong. Nyoe kon saboh amplop limong tajak. Nyang padum blah amplop, YB. Beudôh jak bak ureueng sakét. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh?" "Gèt," geukheun. Takheun lé tanyoe, "Piôh," geukheun lé ureueng nyang hana sakét lam rumoh nyan. "Gèt, kamoe jak kunjông ureueng sakét." "Pat teuma ureueng sakét?" "Kon pat lam tika." Tajak trok keunan, "Oh ma, geutahi manyét neuka goe." Phon ju mukadimah geutahi manyét neuka goe. "Kiban sakét neucupo?" "Alah, adoe meutuah lôn sakét lambung, ka 2 buleuen ka hana meuri neueu keu puléh. Pakri lé lôn lagèe nyoe?" "Oh, lagèe nyan sakét nyoe, igumpang beureusaha kon cara lôn lagèe droen cit sakét. Oh lé kunjông lôn ék honda neuwoe keunoe u Pulo Sejahtera. Rupanya hana jiôh lom ngon rumoh syedara lôn, ka na peuuman meulasah." Geutanyong lé ureueng sakét, "Peuuman peue?" "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Keumudian, geunyang ka abéh umu geuh, kheun tanyoe, geutanyong lé ureueng sakét, "Teuma lôn?" "Hai droen nyan cit teuma neuh." Nyan ka meutamah puléh, meutamah sakét ureueng sakét nyan, meutamah meuninggai geuh. Ingat, Maryam dan Asiah watèe kutika Aminah mengandung karab melahirkan, geujak bi kabar gembira, "Wahai Aminah, bèk gata gelisah dan susah Aminah, nyang gata kandung, wahai Aminah, nabi nyang akhir zaman." Keubeutulan mi dan ayah bak 12 Rabiul Awal rab beungoh, Aminah geudeungoe-deungoe aneuk manyak mo dari jiôh toe, toe, toe laju ngat nyan. Teukeujot sigoe Bunda Aminah, rupanya ka lheueh melahirkan aneuk. Geupeugoe ju Suwaibah iniring, Suwaibah lamiet Abu Lahab mi nyang geuéh sajan Bunda Aminah bak malam 12 Rabiul Awal. Geupeugoe Suwaibah, "Suwaibah, beudôh Suwaibah." "Peue na Bunda?" "Lôn ka lheueh melahirkan." "Ka lheueh melahirkan? Nyoe, pakon han bunoe neupeugoe lôn Bunda? Apalah arti lôn jak éh iniring droen malam nyoe, seumeuntara lôn hana meuteumé bantu droen neuh?" Geujaweueb lé Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata nyang éh iniring lôn, lôn nyang melahirkan hana lôn thèe kutika lahé aneuk lôn." Nyan neueu mi, Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe mi. Kon lagèe tanyoe melahirkan teuleueb aleue-aleue bak jumlueng. Hanseb aleue rumoh, aleue-aleue rumoh sakét teugli dak glueng. Tapi Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe mi. Geukalon oleh Suwaibah, rupanya aneuk Bunda Aminah watèe lahé dalam keuadaan teucrueb, teugom, teulungkup mi. Geumumat bak tanoh, keumudian mata geuh u langét, babah geumeumet-met. Geujak laju Suwaibah geujak grak han ék, geugrak lom han ék. Geukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, tunggu Suwaibah, bah lôn balot ilèe aneuk lôn deungon ija sawak nyang na bak ulèe lôn." Neucok ija sawak bak ulèe Aminah mi dan ayah, geubalot yaitu aneuk geuh, ah nyan geugrak keumbali oleh Suwaibah barô ék. Rupanya mi dan ayah, aurat Nabi hantom pernah ureueng kalon keucuali bunda droe geuh sendiri. Suwaibah nyang éh iniring bak malam melahirkan hana pernah geukalon aurat Nabi, karena Nabi watèe lahé dalam keuadaan teucrueb, teugom, teulungkup, hana geunampakkan aurat ikeue kalayak ramé oleh Allah Subhanahu wa Taala. Deungon isyarahnya Nabi watèe lahé teugom, teucrueb, teulungkup, isinoe kheueh wajéb geutanyoe tôb aurat geutanyoe umat. Maka cara tôb aurat, tajak bak dayah, tajak bak majlis taklim, tatanyong bak gurèe, pakiban cara tôb aurat. Beurenggang, bèk beuntuk tuboh, bèk meubeuntuk tuboh aurat geutanyoe mi dan ayah. Keubiasaan ureueng inong kadang-kadang na aneuk bak dayah i Keumala, na aneuk dayah di, peukheun di Samalanga ataupun di Kuta Krueng. Até geujak teutrok keudeh mi, aneuk tanyoe malèe kalon mak. Geusôk bajèe ngon arat, bajèe karét nyan, nyan jilbab tikhan. Geujak jak saweue aneuk keudeh u Kuta Krueng. Teutrok keudeh aneuk payah isom-som droe. Kok itanyong lé ngon treuk, "Nyan nyoe mak kah?" "Nyoe." "Ma mak kah ideh bidoh dek gohlom inoe aku. Mak kah peuet boh godek." Malèe aneuk tanyoe pakon? Bajèe nyang tapakèk arat, ibeudôh lom laén inoe mi dan ayah. Maka bèk tajak peumalèe aneuk keudeh bak dayah. Maka inoe aju beutateu'oh cara berpakaian mi. Bèk hana tateu'oh cara berpakaian. Meunyoe tajak u dayah, nyan beuarti tanyoe bajèe beubusana muslim, keumudian muslimah, beurenggang, bèk meubeuntuk tuboh ata meunurot tajak jih. Nyoe jak bak neujoh mi ngon ija paték panyang, silop swallow cocok. Nyoe tajak bak ureueng meukawen, silop beuna tinggi lah meusineuk aneuk aroe. Keumudian bajèe geutanyoe, bajèe-bajèe meunan gèt jilbab beuna. Teuma meunyoe tajak bak ureueng meukawen ngon silop jupang, keumudian ngon ija paték panyang, itanyong, "Wa, pat meuninggai?" Pat neujak bak ureuëng meuninggai. Keu nyoe, meunyoe tajak bak dayah beutatu'oh berpakaian supaya bék malée aneuëk teusingoh. Isulah meunyoe meunan peureulée peundidikan dan peureulée jak bak majlis tak beudôh aneuëk jok bak dang, bék lagée aneuëk miet lawét nyoe tôb aurat. Ibungkôh mi tôb aurat, kon lé ibungkôh mi lagée deumang linoe bak tanyoe teupres lom. Luweue keutat bajée aran, jungkat ya maén uroe Alahad, ineuk agam sapat-sapat, lagée glueh mabök kulat lam mangat, tuam ngon bak lansat. Baroesa ban lheueh uroe Minggu lôn kalon, hana tune antu kojét dan ta'i jabrok keudeh ucek kuala. Nyan Honda ipakée R15. Su Honda lagée reudôk mi. Ureuëng tuha-tuha teutrok bak babah rot payah geumumat nibak pintoe, meuhan rubah geumeuninggai. Trum, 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 su Honda. Awak likot seukop-seukop, awak ikeue, awak ikeue tinggai gôt-gôt droe likot. Nyai peureusak Honda beudôk nyan pih hu-eu nyai likot lagée ureuëng duek icok rumoh Aceh. Rot keue lagée ureuëng duek yuk riun keumah jakhob-jakhob lé awak likot. Pernah mi, pernah. Hana utune hantu kojét ta'i jabrok nyan lepat di Padang Tiji trok keunoe u Keumala. Trok keunan jak boh minyeuk bak lôn. Wuih, teuma ngon bak galon lôn. Nyan ikeue dayah lôn na galon nan. Nyan walaupun maté-maté udeb, galon nan, bèk neukira peue droeneuh. Trok keunan iboh minyeuk bak lôn. Lôn tanyong, "Dek, ho kamoe jak?" Iseuôt jih, "Jak malét." Ngon jôh lidah peugah bah jak malét. Lôn tanyong, "Pat malét?" "Itangse." Kupeugah kubuet itangse, inoe Keumala ka na cit malét. Iseuôt jih lam tén na leumang ningku. Oi, mita leumang, iseuôt ya agam ningku bèk le that peue tanyong, minyeuk na tanyong. Oh, na lôn peugah, nyoe cit kudai lôn. Takot le that peue tanyong, minyeuk-minyeuk talagot ndreuk. Rupanya ikheun boh minyeuk 50, boh minyeuk 50 mi. Ah, nyan ibeudôh ibeurangkat, nyang ilikot ipupèng nyoe, igah lé, irhem lé, sukop-sukop awak likot. Rupanya ka ijak bak mulod, imeulot ateueh Honda. Ateueh Honda imeulot, keu ngieng geuh. Meunan tajak rhom aneuk gob, bèk rhom tanyoe mantong ka jeuet lawét nyoe. Oh, u linggong panyang, oh, ho bak air terjun mi. Ie rhot u ireue. Keudeh ipeuleueh droe. Trok keudeh peue haba teuma hana lé ureueng nyang dimalèe lé jih, hana lé ureueng nyang diseugan lé jih. Lagèe gob meunan jih ju. Ya agam rayu po inong, ya inong rayu po agam. Kheun po agam bak po inong, "Oh dek, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Basa Indonesia tu wiet-wiet, trép that ka kumita kah, pat kèe beudah jih niring nyan. Ya inong pih seuôt, "Oh dek, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Seuôt ya inong, "Tidak berapa mana, bang." Cocok. Kheun po agam, "Kulihat ke langit, hanya langit yang terentang. Kulihat ke bumi, hanya bumi yang terlenang. Kulihat ke kiri, hanya utan alue lhok yang luas. Kulihat ke kanan, hanya kaulah, kaulah, kaulah." Trép bak kaulah, kaulah nyan. Tek, gata kuék ureueng sie tanyong kaulah, kaulah kungieng keuh. Poh 5 seupôt baru teujaweueb, "Oh dek, kaulah harimau bulusku." Ya inong lagèe nyoe that-that, dikira peue harimau bulus, dak keu rimong buluh. Ibi aqua, aqua habéh jieb ka ngon ujôi bi jieb ie. Padahai teuh taeu Pulo Sejahtera, tima-tima labah teuh jieb ie. Lheueh bi pitek jieb jih ladôm. Teuma ka trok u ireue ka ngon ujôi bi jieb ie lah apa. Pajan ipuwoe mi poh 9 malam barô trok keunoe u gampông. Poh 9 malam, tapi mak dan ayah hantom pernah tanyong pane kawoe dara. Hantom pernah geutanyong. Tapi meunyoe Honda icok lé gob siat ijak keunan ulèe glé, teuipuwoe treuk trok bak minyeuk tapareksa na iboh. Na eu ponten lam mantong. Aneuk poh 8 icok ipuwoe poh 9 malam hantom pernah tatanyong pane kawoe. Rameudeh kan jeuet cit tapareksa keunoe lé beutoe beutucom lam ôk keupeue bèe. Nyang bèe kok Mak Nun ngon soe kajak. Lôn ngon cék kujak, cék kah dara mirah ipiep. Berarti kah ngon ureueng laén kajak. Beutoe keuh keunoe. Kan jeuet meunan. Nyoe hana tanyoe teugrihing-grihing lagèe kaméng jieb ie teh. Iyah lagèe engkong keunong dot bak tagoe. Hana tanyong aneuk rata picok lueng, rata picok krueng iba, hana pernah tanyong. Bahkan na tanyong lom bak aneuk, na kapuwoe martabak nyan. Keu martabak teuingat, keu martabak sipeue teuk hana geutingat, dot na kabeh. Nyoe ayah-ayah lewat nyoe. Pajan payah taklik, 6 buleuen keumudian barô tateubiet lam peureudée pisang payah tamong, payah taklik. Mak, pajan roh susah. Peumak ayah meupikeran, watée si nyak darang, jika hawa nyang matam-matam, ho kujak lôn ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan, ho lôn jak lôn ka maté lôn, meumaté na keudeh. Si dara ka meunan-meunan, nyan barô pih tamong ngon ie mata darah. Padahai klik lam peureudée pisang, "Ya Allah, pakri aneuk lôn, ya Allah, keu peumalée lôn ngon Pak Geuchik, peumalée lôn ngon gampông, ya Allah. Pakri, ya Allah, aneuk lôn ka 7 buleuen, ya Allah, lôn jak beureutoh keudeh, ya Allah, lôn teuneuk beureutoh, kiban tapeubeureutoh 7 buleuen." Nyan barô pih taklik ngon ie mata darah. Sigam nyang ba bunoe iteupeue droe mi nyan ka zasi sudah jadi bubur, tidak ada arti sama sekali mi dan ayah. Hana nyang meukawen ngon aneuk tanyoe singoh. Iteupeue droe jih peureunah ijak dakwah deungoe-deungoe cit. Geupeugah lé teungku bak dakwah, tapiléh peurumoh beuna peuet peukara. Nyang peurtama agama, keudua bansa, keuturonan, nyang keulhée barô keucantikan, nyang keupeuet barô harta. Meunoe ikheun lé ureuëng nyang kheun. Dalam lagu wahé teungku ulôn teuah, neupeugah nyoe masalah mita jodoh. Mita jodoh ulôn teuah wahé rakan. Lam hadis Nabi na teubagi peuet boh macam. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi pomi kasôm hana salah. Nyang peurtama, nyang peurtama nyang agama yue peurati, sinyak dara hana kuat sôk leuweuli, bajée keutat luweue arat silop tinggi, nyang meujungkat wahé rakan jibari. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi apakah oi hana salah. Nyang phon aneuk muda. Inoe nyang keudua. Nyang keudua, keuturonan wahé akhi, geuyue kalon sifeuet ayah seureuta umi. Kadang cit yah cukôp meugah pawang judi, kadang cit ma upat keu gob tiap hari. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi hai pakawé hana salah. Nyang keudua. Inoe nyang keulhée simak aneuk muda. Nyang keulhée, nyang keulhée. Nyang keulhée kamoe teuntée bacut tari. Kieng rayeuk, ôk panyang mirah bibi. Nyang keulhée. Nyang keulhée kamoe teuntée bacut tari. Kieng rayeuk, ôk panyang mirah bibi. Laén ureuëng, laén lagak, laén tari. Na nyang lagak muka putéh itam gaki. Na nyang lagak muka putéh itam gaki. Ata lawét nyoe ka meunan dum, kana peumutih lah. Tapi peumutih nyan rupanya bak katok han item peumutih. Bak laén item putéh, bak katok han item peumutih. Inan teuma. Nyang keupeuet, harta bacut wahé rakan, hana that peunteng wahai polem nyan ata nyan nyang keupeuet. Nyang keupeuet guna harta lah bacut. Tameukawen ngon jih, bék uroe nyoe tameukawen, singoh kuwoe minyeuk siôn. Engkau maté siôn, bunalah harta seala kadar. Nyan lam agama meunan ni. Maka aneuk muda bunoe hana mungken nyang meukawen ngon aneuk tanyoe, nasi sudah jadi bubur. Iteupeue droe, meunyoe meunan aneuk bék tapeuleueh-peuleueh, andai kata jih mantong tanggong jaweueb daripada tanyoe, artinya belum ada suami. Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Ka, óh lheueh lahé Nabi Muhammad mi dan ayah, neupeugah oleh Aminah bak Suwaibah, "Suwaibah, na lôn bunda, jak peugah siat bak Abu, lôn ka lheueh meulahérkan." Beudôh Suwaibah jak peugah bak Abu Lahab. Maksud daripada Aminah bak Abdul Muttalib nyang na bak Ka'bah, teungoh neutawaf-tawaf Baitullah. Di Suwaibah jak peugah bak Abu droe geuh Abu Lahab. Beungoh nyan geubeurangkat ju poh 6. Jak peugoe Abu Lahab. Trok bak rumoh Abu Lahab, toe-toe pintoe, "Abu, Abu, Abu." Abu Lahab hantom peureunah geubeudôh poh 6 beungoh. Biasa gobnyan poh 11 uroe geubeudôh. Gaya abu-abu aneuk miet tanyoe nyang beudôh-beudôh poh 11, bék lé peugoe nyan, kira ju bijéh Abu Lahab awai. Peugoe lom Abu, beudôh Abu. Peuna, beudôh Abu, teubiet ju Abu Lahab, peuna. Aneuk keumuen droen ka lahé, inong peue agam geutanyong. Agam Abu, agam, seunang Abu Lahab. Geupeugoe teuk ureuëng sampéng, beudôh, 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 poman, poman. Ureuëng watée deungoe Abu Lahab seumeugom, crat-crat u luwa mi, na nyang tanyong jakrong lagée ban hi, hom. Peuna Abu, aneuk keumuen droeneuh ka lahé, aneuk keumuen lôn ka lahé agam ban saboh. Pat neuteupeue Abu? Pat Suwaibah nyang peugah. Maka uroe nyoe gata jeuet keu saksi mandum, lôn peumeurdeka, yaitu Suwaibah uroe nyoe. Lamiet lôn, yaitu Suwaibah. Seunang até Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet saboh. Padum yum lamiet bahasa tanyoe uroe nyoe? 20 juta yum lamiet nyoe. Maka Abu Lahab lam seujarah geupeugah, bak 12 Rabiul Awal geupeupriek adeueb kubu lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Seunang até lahé Muhammad, neupeumeurdeka saboh lamiet. Itanyoe na habéh 20 juta teuh khauri mulod mi. Ka meuninggai na. Na habéh 20 juta. Pat tacok 250 habéh keu nyoe. Keu kan jak bloe manok-manok bangai ju keu nyoe. Jak ju keudè tanyong ju nyang manok bangai. Turi manok bangai. Manok potong nyan. Tanyong bak ureueng po, padum nyan saboh, kan meuboh teungku meukilo. Oh, meukilo. Nyan padum seukilo? 50. Droe nyan jeuet. Jak ju ureueng po keudè jak drop. Ciep su. Awak laén ngieng keu hai ngieng pok lé teungeut. Aleng cok nyang geusie niring jih, bintéh siôn, hai grob luwa manok bangai nyan beh. Aleng geusie lom ngon niring ngieng jih awak laén pok lé teungeut. Nakheun lom bak awak laén, inoe giliran tanyoe pok lé teungeut lom. Meunyoe manok gampông mi, meusie tadrop saboh, lheueh saboh, sikhan gampông karu ka nyoe. I manok bangai nyan siôn bapeuen hai grob, tasie ngon niring, ibleuet, hai ibleuet, pok lé éh. Nyan manok bangai padum yum? 50 ribèe. Dua boh 100. Bloe eungkôt laén, 250 geutanyoe abéh. Ék tamong syeuruga geutanyoe singoh sapat ngon Nabi. Ék tamong. Tamong insya Allah meunyoe ikhlas. Tapi malam nyoe mi dan ayah, óh daroe droeneuh neujak cot ôn, neupreh eungkôt, keumudian neukulah bu, neukhanuri uroe nyoe keu khauri pong ulèe. Jangankan adeueb kubu, adeueb lam blang padang mahsya singoh neupeuaman lé Allah, hana neuazeueb. Amin ya rabbal alamin. Kami. Keumudian beudôh Suwaibah jak peugah bak Abdul Muttalib bak Ka'bah, "Wahai Abdul Muttalib, teucoe droeneuh ka lahé bak Aminah." Ka lahé? Nyo, geubeudôh Abdul Muttalib geubeurangkat geuwoe mi, teucoe nyang geuidam-idam bak Aminah. Geukalon rumoh Aminah dari jiôh sang-sang ka na listrik lam rumoh, padahai watèe nyan talom na listrik di nanggroe Makkah. Rupanya cahaya Muhammad dipantul bak loteng rumoh Aminah. Geupeutoe, geupeutoe, geupeutoe laju Abdul Muttalib. Ho toe ngon rumoh Aminah, ho bèe kasturi meuhayak kota Makkah, bèe baukan daripada syeuruga mi dan ayah. Watèe trok bak rumoh Aminah neutok-tok pintoe. "Aminah, Aminah." Geutanyong lé Aminah, "Soe i luwa?" Rupanya Aminah han geubuka pintoe nyang hana meusoe i luwa. Kon lagèe Aminah bak tanyoe mi, meusoe talom pintoe ka teuhah. Aminah geutanyong, "Soe i luwa?" "Lôn ayah gata, Aminah." "Oh, ayah?" "Nyo." Barô geubuka pintoe. Geutamong lah, yaitu Abdul Muttalib lam rumoh. Geutanyong lé Abdul Muttalib, "Aminah, lôn deungoe informasi keudeh bak Ka'bah nyang bahwa teucoe lôn ka lahé bak gata, beutôi?" "Beutôi, Ayah." "Pat teuma teucoe lôn?" "Jipat, Ayah, ka lôn balot deungon ija tumpée sutra ijo." Geujak laju Abdul Muttalib geukalon teucoe cukup lagak. Boh idong mancong, ôk patah manyang, ureueng putéh kuneng mi. Neucok neutingku. Hana dub lagak manusia-manusia laén mi, paleng lagak teucoe geuh Nabi Muhammad. Keumudian mi dan ayah, dub na lagak Nabi geutanyoe. Lam kitab Berjanji neupeugah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fauqa nuri." Muhammad, engkau bagaikan matahari. Muhammad, engkau bagaikan bulan. Muhammad, engkau bagaikan cahaya atas cahaya. Maka lagak Muhammad hana bandeng mi dan ayah. Na ureueng tanyong, "Teungku, soe lagak Nabi Yusuf ngon Nabi Muhammad?" Lôn jaweueb, "Lagak Nabi Muhammad." Peucit peugah lagak Nabi Yusuf lagèe bulan purnama? Beutôi. Nabi Yusuf geupeugah ibarat bulan purnama, buleuen 14. Lagak Muhammad geupeugah ibarat buleuen 15, peunoh cahaya ék jipeutrang donya. Kon lagèe Muhammadun nyang peudakwah malam nyoe, lagèe ibarat bulan 30. Lé itam thu lom. Itam lôn itam gét. Gét itam. Itam boh salak, jangankan talo siri han kutem malam nyoe. Itam boh salak, i luwa itam, asoe i dalam lagak. Ka keuh meunan mi dan ayah, maka neukheun oleh Aminah, "Ayah, na neuboh nan keu aneuk lôn?" "Hana lom." "Neuboh nan siat aneuk lôn." Maka neuboh lah nan oleh Abdul Muttalib. Nan awai geuilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muttalib, geuyue boh nan cucoe geuh Muhammad. Muhammad alam mangkul daripada isim maf'ul daripada maddah hammada wa zaka Muhammadun, artinya yang dipuji-pujikan orang. Rupanya Muhammadun nyang dipujoe-pujoe lé gob. Sampai ngon malam nyoe mantong dipujoe-pujoe lé gob Muhammadun. Tapi kon Muhammadun nyoe mi, Muhammadun na Nabi. Maka sunat geutanyoe geuyue boh nan aneuk Muhammad, singoh bagah geuhôi lé Allah lam blang padang mahsyar. Paleng awai geuhôi manusia adalah namanya Muhammad. Ahlian baru nabi-nabi nyang laén. Ban geuhôi lé Allah, "Muhammad!" Beudôh Nabi Muhammad rot keu neubeurangkat. Kemudian nyang nama-nama Muhammad beudôh cit, teumasok lôn-lôn ju beudôh, karena lôn Muhammad cit. Dan duek-duek lé nan nadang geuhôi. Alam barô geuhôi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kabeh geuhôi nyan mandum barô geuhôi peurumoh-peurumoh Nabi. Aisyah, Khadijah, ubena Khadijah beudôh mandum, teumasok Khadijah Pulo Sejahtera, beudôh mandum, ibu jah, cék jah, nek-nek jah beudôh. Kabeh beudôh mandum, barô geuhôi nan aneuk Nabi. Beutaturi na tujoh droe, lhèe droe agam, peuet nibak nyan aneuk binoe. Nyang phôn Kasim, nyang keudua Abdullah, lhèe Ibrahim, aneuk Nabi bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum, nyang keusudah. Tujoh droe aneuk Nabi, meutujoh geuhôi mi dan ayah. Na neuboh nan mantong aneuk dan lagèe nan aneuk Nabi uroe nyoe? Na. Hai mi, na neuboh nan mantong aneuk lagèe Fatimah? Lagèe nan Fatimah na? Pat tacok. Uroe nyoe han geuboh lé nan aneuk lagèe Fatimah, kolot ortodok kampongan lah. Di Pulo Sejahtera tinggai tiap boh nan aneuk Fatimah. Malèe ateueh. Soe cit geuboh nan uroe nyoe? Syahrini geuboh. Hai mi, Syahrini artis ibu kota Jakarta, tumét silop ubé gineng jaroe tanyoe, kacamata yum 50 juta. Syahrini nyang na di Pulo Sejahtera, kaca pion Honda gok icok. Ngon ôk lagèe Indomie mati kompor, pha lagèe pha peurata, han cocok Syahrini. Nyang cocok Fatimah lah. Teugeuhôi singoh Fatimah, geuhôi Fatimah aneuk Nabi, Fatimah Pulo Sejahtera jak. Uroe nyoe han geuboh lé nan aneuk Fatimah.